Azul. Salam, bonjour. Aql-aɣ d ass 21 juin 2023. Larebɛa, ma ur ɣliṭeɣ ara. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Yebbuḥra lḥal akken ilaq di tṣebḥit-agi-nni. Vraiment, c'est des moments magiques. Akka tettwalim. Voilà. Attan 4:05. Taṣebḥit. Voilà. Cuf akka l'éclairage bezzaf. Voilà. Akka tettwalim. Voilà, akka tettwalim waqila ssazedgen-d amkan-akini bac ad ileḥḥu mliḥ. L'entretien neɣ d acu. Une petite vidéo le matin pour remarquer. Voilà. Llant quand même des roses. Llant. Aïe. C'est pas beau ça. C'est bien. C'est bien, c'est bien. Akka tettwalim, le centre-ville, il est bien éclairé. D ayen yessefraḥen. U zeddiget lḥala, c'est bon. Grosso modo. Ass-agi ufiɣ-d yiwen am nekk. Yettezzi dihin. D'habitude weḥd-i kan i ttiliɣ akka ṣṣbeḥit. Ass-agi ufiɣ-d yiwen am nekk. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad d-nemlil di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, tignatin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà. 3 minutes 15.